Sanibonani molweni ndanamkela ku-SSA-TV ngesiXhosa. Ishubile ke bethuna phakathi kaMpumelelo noVuyokazi. Into ke ishubisileyo kulela xesha uMpumelelo axelela abazali into yoba yena ufuna uthatha ivirgin. So uMpumelelo uvela ke engumntu okudala ezama ufonela uVuyokazi. uVuyokazi akabambi kwafowuni zikaMpumelelo. Emveni koko ke uMpumelelo seyasichazela into yoba uVuyokazi uvela abhlokhe kwa ezo calls zakhe. Ngeli xesha uMpumelelo ashiya ivoice note uVuyokazi ahamba oyimamela loo voice note ayijule phaa ngaphenduli naloo fowuni. Phofu yena uvela ngapha uVuyokazi uyakhala. So caba kubuhlungu ke uhleli nosana ecakwakhe. Imagine kaloku kunabantwana abayi-2 noMpumelelo. Omnye uhlala kulo Mpumelelo, omnye ngulo akuyi. So ke Mpumelelo uye kubazali bakhe ke emveni koba efumene imessage ke from uVuyokazi etshoyo into yoba abazali bakaVuyo bacela udibana nabazali bakhe kuzothethwa. So uMpumelelo waya ke kutatakhe ke emxelela ke into yoba kukhona ingxaki ekhoyo phakathi kwakhe noMancweni. Ingxaki ke utatakhe wabesimbuza uba wamxelela ngalaa nto usixelele yona. Uthi uMpumelelo azange ndimxelele because ndandifuna kuqale kulunge yonke into kweli cala lam kule family yam, then bese ndiyisa ke ngoku ifamily kaVuyokazi sele thina sivene ngayo kweli side. Wabe sembuza kutatakhe uba umthetho wakhona wena usamthanda na uVuyokazi. Impumelelo kube nzima kwa uyiphendula ke leyo iphathi. Wathula ethubeni wabe sesitsho into yoba uthando luzi-feelings. So ngenye ixesha xa nivana niyathandana, okanye xa ningavani anifunani vele. So ziyafika ziphinde zihambe, into enjalo. Wabe sesithi kumsele make sibize umama khona naye akazoba khona kule phathi ke siyithethe naye khona. Wabizwa ke uMayeni wayeza ke. Uthe ke uMpumelelo ke hayi umama ke kangomntu othanda ukuthetha, kodwa ke ngokule game funeke ezile noba kunjani because kaloku omnye umntana kwabantwana uhlala naye, so kufanele ade abe khona ke kule nto izothethwa apha. So umsele kuye umxelela ke umkakhe ngento kaVuyokazi noMpumelelo ethi uMpumelelo laa nto wayebaxelela yona zange amxelele ke uVuyokazi. So uVuyokazi sede wabe uyiva ngabantu ke ngoku. So sinaloo ngxaki ke injalo. uMpumelelo ke ucela ukuba siyolungisa le nto ke siyohlangana nabazali bakaVuyokazi. uMayeni uye wathi ke xa uthi sinengxaki uthetha uba nam ubala nam kakule ngxaki yenu nobabini ngoba ke le into yeyenu. Uhleke kancinci ke umthombeni ethi ewe ndiyakufaka ngoba nawe wawukhona ungumntu wesithathu noba zange wena ukhomente ke ngayo, kodwa ke ndiyakufaka. So uye wathi ke uMayeni uyayiva ke le ngxaki yabo bayi-2 kulungile, masiyeni ke siyova ukuba basibizelane. uMpumelelo uthe ke akanavalo, umile elwizini lakhe yena ulindele nantoni na kwifemeli yakulo Vuyokazi. So ngapha ifemeli yakulo Vuyokazi iyafika, uyancokola kuVuyokazi nomamakhe noanti wakhe. So uyabaxelela into yoba udiniwe yena kukuthula ngoku ufuna ukubhodla le ingaphakathi kuye into. Uthi uxakene nento uba kutheni ezophathwa okwekaka nje. Bethi ke bazofuna nje i-answers akho nto itheni because uMpumelelo seyithethile into seyivelile badinga nje iimpendulo. Umamakhe uthe ke makaphile ubomi bakhe ahlukane nobe ephilela omnye umntu, makabajonge nje abukele, akanode ajije ingqondo yakhe ayijijele indoda. Uanti wakhe ke naye bengqina ke esithi bahlela abantu bezothetha ungayihoyi into yoba abantu bathini. Umamakhe kuthe yintoni yona obuyifumana kule ndoda le ithi kujijisa ingqondo kangaka. uVuyo uthe nix. Uthi ke umamakhe ungenzeka into yoba mhlawumbi bekungcono uba kuthiwa ukunika ama-millions. Unayo loo mali okanye ibiluthando nje oluvuthayo, and wona loo madangatye oloo mlilo lo lothando awapheli na. Watsho ke uba kudala ndisitsho into yoba ngenye imini uyozibonela. Ethi ke kodwa kuhle uba umntu ade afikelele kule ndawo ekwenzela uba naye azobonela entliziyweni. So uVuyokazi uthe ke yena nomama wakhe akangomntu othetha neento ze-relationships naye ngale into zomjolo. So and okwesibini umamakhe ungumntu against into yesithembu. So uVuyokazi uthi kudala ezibona ke ii-red flags, kodwa nje yena she was hoping into yoba uMpumelelo uzotshintsha. Uthi iwesi uba ndinabantwana bayi-2 kodwa uMpumelelo kude kube nzima into yoba andixelele ngee-plans zakhe uba wenzani. Uthi why kunje. So asazi ukuba imeeting izawuhamba kanjani, sive into yoba uMpumelelo uredi na for ii-questions zabantu bakulo Vuyokazi. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.